moriano ia mai leo le sa o la na auna. Ia lava pale mai ma pea le umsai le malu le tātou fia whalo le tele. Tulai
Ao moli mai le sa lana au ona. Whaftai, ngā luenga le lei, lau sunga le whaifi au, wa manuia le atua. O maia, tātou tāpua i atu i le atua.
o te whapea atu I le ali, o lau malu o ia o lau olo, o lau atua o te whatuatua I a te ia, tātou te talo. E whai pea ma tau tinonga mautu I o mātou tangata, e taula lava I lau fio, e ala I le whatuatua, fio mai a nganga pa ia, to ia o mātou tangata tai tō tasi, wha mawhanawhana ma wha maise, e iai le toa file mu o lau fio na ia mātou whai aile nei sauni, I le nganga ma le wha maudi, ma iai ume I le wha sili no lau lava vi inga, o no Yesu o mātou mua I wala o tuai. Amen. O le vi inga o le atua, o le pese o saunia, I le suafa manu malolo tātou ali whaolo Yesu Keriso, whatalo whatua I le paia o le tātou sauninga le nei vai amaraso. I alum whanau e whaasino le tina, pa I o ainga I o tu tele mai tu taulanga. Pei nani foi le mamalu le whainga luenga tofi a le atua, sunga I whai au mau tau wharitua, o ainga wo mai masana. Ia o leo tātou mafuta le nei asu. Ia wale wha moe moe, me toi sauninga o le tina, ia Oliula noa. O le nei vaenga o le sauninga, o le a tātou anga I atu, I moli mau. E peo na tau ao ina le wha solonga, o le tātou porkalame, ia wale nei sauninga. Se sui o le ainga le tina, sui o le whanau, tua ia miyama noa to'o, ia malimoli mau whaleanganga. Saunia lea le sunga le whiangainga ia to'o, wa sanga to'o. Ia, o le teimi le nei, mua tātou moli mau, ia manuia lava le tātou sauninga.
O te he whaatalo whātu, i le mamalu a o fia i le nei aso. Ma lole soifua manuia. Whaafetai molo o avanoa, e whaia ia o masui o le ainga o tina ia oli. E whaia se moli mahu i le mātou mawhitanga. O lo ingoa o a ua Ioana Molipola, o matua o lea o mua au lea itua niko lia ina. Ma le weta sauna ai Peno lia ina. O lo utina o le weta, o le uso matua le o oli. Ua le mawhai na awa e maisi o utina, o na o ngase o tino. Ua le havanoa mai fo i anko reupena, anko tavale ma antinga fua. Ae o mātou mo utuangane, mo uso, mo utausonga. Ua whai i mātou mo lātou sui le nei aso. E whapitoa e manatua ile alofa o oli mo mātou. E toa lima le whanau aso na ai Peno, matu mua whelangai. O le weta, Malaesilia sefo, Oliula, pusi ma reupena. Ua mali liule toa tolu. Ai o le ulu matua o le weta, ma le ui o reupena, o lo soifua pea. E iai half siblings o Antioli, o Kaleti, Fatasinga, Ngafua, Tavale ma mafutanga. E to o tolu o maliliu, ai to o lua o lo soifua pea. O so ona ai Peno, e mai le lalafanga o fasitotai. I le ainga o tole a foa mafusuanga, ma le mamalu o le whalifitu. O tū mua, e mai le ainga o matai pule i mangiangi, ma le ainga o whonoti i vai i whale alili. O pa ia ma mamalu, o le tinaya o li ula, po le awhionga i asula. Na te asona ai Peno matu mua a o la iti le weta, oli ma le la uso matuangane. O te mautinoa, o se taimi whaingata le o langa o tina i atu mua, o na olo o la iti si ana whanau. Sa whamatala mai ela o tina, le wheo i solo manonofo i au a ingo lo matua, mai le leifo ini lato wa onga, o le mautu o mea sa nonofo ai. A o la ititi, sa iei le vai temi sa mato mafuta i malelo matua o tūmua, malana whanau la iti, half siblings i au oli. Ai muli ane wha mautu il whanua le a ingo sona ai whasitotai. O te manatua, o se sio manga mativa ma le tango lima sa soifua ai silo matua. Sa ova aia e usu e whaatau ana mea tau lima i luma o whale o loa amau, ia pia ia so uma. O te mautinoa, sa fesoso ani tele oli i lona tina i lea vai tau. Ona sa ova aia o ula ititi, lona asia si atu i fasito o tai, i le mea sa no nofo i lona tina o tūmua, ma lona anti o sueala. E tele tau sanga, e malanga mai ele lo matua o tūmua. Uso matua ngane o oli, ma no nofo i nei vaitongi. Ua avea le whaitotoa, na whaia e oli. Ina ua mahafuta ma le tamaia maia. Ua awala mai ai lona ainga. Manonofo i Amerika Samoa. O isi o na ainga, ua whaawa watu i le malo tele o Amerika. Sa le manatu oli, mo ia ina ua mautulo na ainga. Aina a apa atu ma fesoso ani, ona ole lima vai o lona ainga i upolu. Ole avea ai ma whaitotoa, e le whaingofia i. E tele whawhita uli malu i tau. E tofo i naile ono sai ma le alofa o le tangata. Ai peitai o anti oli, o lona alofa i lona ainga, sa whaawa upea e o mai i taiminei. O pine o nei mea, o le lama futanga ma lona uso masanga o pusi. Sa nofo lava pusi i nei vaitongi, ia oli malana whanau, sa ia o ina maliu i le lua tausanga taluai. O whailonga ia,
o le alofa ma le soifua tautua whaiwhai pea o anti oli mo lona ainga. Ina ua iloa lo matua o tūmua, ua malo alo na ngase i le tausanga i tasiiva valulua. Na manao ai atoe fo i atu i upolu i lona ainga i mangiangi. Sa malanga atu oli e momoli atu le lo matua. E lua maasina talun toe fo i atu le lo matua, ai maliu loa. Sa ova aia le soifua tausi matua o oli malo tina. E le ngasa i le taimi o malosi le lo matua. E sa whaia pēha se ia o ina maliu. Sa ova aia foi, o whaia e lo tina i lona tamao sona ai. O neiva ainga, ua o wao o ina mai ai, le tahaua o le tausi matua, i le olanga wha Samoa. O se mea tahaua o lo o usavali ai pea, ma avea ma wha sinoala mo la uwhanau. A o la ititi, o te manatua e tele taimea sia tuai, anti oli i le matoa inga. Ai wha apea fo i ona malanga mai o matua i nei. E yeilo o so la ititi, e ingoa ia Oliula. O te iloa o se whailonga lea, o le loto whaafetai o matua. I le fisosoani, ma le alofa o oli i le matoa inga. O aso la, a tau loto tuila, e mua a tau lo mawhauwhau ia anti oli. O vaitongi le no o tutuila na mua o iloa, ona olo onofo ai anti oli. Sa o wola ai le matoa inga, sa o maita wina ai le tele o le alofa, ma le fisosoani a uso matua ngane o lo tina, mai Amerika sa moa mo o matua. O pine o nei mea, o la ufa poiponga. Sa maalosi maloto tele, le tautala o matua i lea wha moe, ona o anti oli, anti mafutanga ma a inga o lo tina i Amerika sa moa. Na mato wala, ma le aise mato fisota inga i le tele o tausanga, ina ua malanga oli manofo i Amerika ila na whanau. I le tausanga i lua o lua tolu, sa whaato a mato fisota i ai, ina ua si i maa atu i New Zealand, ma le whalitua i a Miriama. Sa au whaonga ina le nei avanoa, e kuka masaunia mea tausami e fia i ai. Ma fesosoani i le whalitua i le tausinga o anti oli. Ua na o se tau mawhainga vai, o te tau i ailo na anga le lei. Ma le alofa mo mātou ai maiseo o mātua. O se avanoa le lei fo i lea, ua ia wheiloa i ai isia o whanau. O le mātou wheiloa inga le nei, na mo moli ai la o whawhetai a anti oli. Mo mea sa ia whaia mo o mātua, ma le mātou a inga. Ua au fia o na sa mawhai o na ia tali mai, ma au mai ana wha amanuianga mo mātou. O le si ngā mai fo i lea, ua mawhelo ai ai malwhalitua ia Miriama, o na ele ai se mamafutanga ia se ua mawai. Sa vea fo i le nei avanoa, e fesota ai ai oli malona tuangane o Uncle Raupena, o lo o alala i New Zealand. Ua avea le si i ngā mai, le si i ngā ngase, ua toe so o ai le matau mafutanga, sa motusia i tausanga i tele, ma anti oli malana whanau. Na foi mai le si ngā mai mai Samoa, ua malosi oli. O na la asia le malona uso pusi, a o soifua lo la uso le weta. O se wheiloa inga fia lo la tau toe whatasi, e ui ina ua le tutusa lo la tau malosi. O whaalave sa whaia o le matau a inga i upolu, mai lea taimi sa awai atu iai anti oli, e au fia ai ma le maliu o lo na uso pusi, i le tausanga i lua o lua wha. O le taimi muli na ova aia ia anti oli, o le tausanga te ane ia o ke topa lua o lua lima. Sa awai atu ai le whailonga ina o le valus fulu tausanga, o lo na uso matua o le weta. O se aso ta aua lea, e whapitoa i lo mātou tina, e whawhetai ai lo na alofa malana tautua i le mātou tama, ma le ainga. Ua sanga maualunga le aso, ona o le awa i atu anti oli. Sava ai alo na malosi, fia masiva, na mātou to ona ai whaamawai, ona toi taliu mai le i Amerika Samoa,
Ma o le saimi muli lea na o vaia ia anti oli. Ua o tu lai. E whai ale nei moli mau. I le anganga i tumu i le whaaloalo, ma le alofa. I le tina ua te lelo nao ngā, i lo uolanga. Ai maise i le matau a inga lau tele. O lona soifua tawivi, alofa e le whaatua oia, ma le whaalongo tinga, ua whaamanuia ina ila na whanau. Ua whaaya ina ile whalitua ia Miriama, ma le susunga ile whaafeanga inga iato, e fola ina le upua le atua. Ai whaapea tāleni, ma me alofa ese ua foa i le lautele o lana whanau, ma ana grandchildren. O lona alofa foi, sa fesosoani i le mātou wola tuputupua e upolu. E le ai lava sesi o mātou na ola e upolu. E le i aisi sai minima se skuisi sa avatu ia anti oli. O lona alofa e le ese tua oi, e osi a inga, ma le soifua tautua mo lona tina, o na uso matuangane, o se le sona o ngā lea mo mātou o a lātou whanau. Mo le whalitua ia Miriama, o uso mautuangane, ma lo le lotu tele. Whaafetai mo le tautau singa i le tautina. Ia e maise le tau alolofa ma ono sa ia matau a mionga lona ainga. Ia mafuli ia puau le tu malo o sula. Ia whaawa upea na ngalu anga lelei. Masanga wha mausali lo tātou so tanga pale ainga. Anga ai lo marai. Anti Oli. Sa whai oi mato ainga. O uso matuangane maala tō whanau. I Amerika Samoa. Whaafetai tele mo loa lofa. Whaamangalo ni o mātou sese. O lo alo lofa tele maisi o mātou tina o le weta. Ma anko rau pena. Manuia tele lau whainga malanga. O te wala watu le mātou au malanga mei upolu whamulmole. Se I whai ule tātou moli mau is tātou pese. Wasui pese. Ya, na pese atu tia ma. Ole manu file musa pa apele pele. Sa o tau sia pela vai a suitele. Ole manu sa motuta si mai le solo. Ua o le toe paalungo isi ana ulu. La Oh, no.
lava o siona leo pe a olo mai. Pe lava ua o palongo i se isi o tangi. Pe a olo mai le taimi o le taua piapi. Uare maroa o umata e tuli matai. Manu ia tele toi sauninga o tina ele nei aso whaptai mo le matau awanoa. I le suafapele o le tual tama, le alo ma le ngangsa. O te whaatalo whaatuai le pa ia tia le ma le mamalu, i le sunga le taitai o sauninga ma le whaletua. Le pa ia ma walunga i whaawhenga inga, i e kalesia ese ma whaletua. Le mamalu ma le pa ia o le atunu. Mai tupu, ai mese fo i pa ia wha ale malo. Tai ane le e. Ma le awhi fio mai, na iau mātou a inga i ngā whatamali i, ma ngā whatupu. Ona ole pala au pa ia le atua i sio mātou tina. E pei ona masiki mai ai le whala siki na tā. Ai le o pa ia lea u whaatumulia ai, le nei malumalu pa ia le nei tuaso. Pa ia o lo unu upele o vaitongi. Awhi fio sao mo na maupu. Susu le au tapa au. Whetalainga i le au wala ma le whale lima. Ma le tofa i le ingoa matua. O te tū i le anganga. Wha mawalalo ma le loto vai vai. E tama whai ona le whai o se tala, e winga i sio mātou tina, ia Oliula, mai anoa. O o se tina whaatau waa lava, o se tina o lo ngā lulue, i le ngā luenga le tua i San Carlos, i California. I the United Christ Church, e Kalesia Samoa. O na au matai lea, o na au a matai lea, o laktau mā vai, ale apostolo nu ese ia Paulo.
Whai mai Paulo, ina ua I loa wa lata o na aso e tu ua ai le nei lalolangi e fo I atu I le langi. Le mea o iai lona nu moni ma lona atua, ma lona whaaola malo. Whai mai a ia, a wao wa wha malingi ina nei lo toto, wa lata o na pō te aluai. Wa o tau le taua le lei, wa iu ia te au le tau sinionga. Wa o tau fi le upo le wha atuatua. O le nei, wa te wina mo au le pale o le ami o tonu. E fo ina mai ia te au I le lava aso e le alii le wha masino o ami o tonu. E le ngata fo ia te au, a o I lato umalava o e fia I lona wha ali mai. O nei upu wa wha matala mai ai le puapunga, ma le whitao le tala le lei, a o tawasaina le masu ke riso le sa tauro. O upu fo inei na o tau whaafonga, ma tātou whaalungu ai mai o tātou mātua. Ma tātou waaia, ma moli mawina lo lātou soifua. E ui le toa tele na i o tātou mātua, o loo ua longo mau mai ti asa. Ai o le lātou wafu malingi, tatalo, ma loi mata I le pō maleau, o le nei wa tātou wola manui ai, ma tātou whanau. O le au whai ese tala pupu, tu sa hai ma siau tina. Tad tonu I le pō ana pō. To tele o tau sa whapenao na, modi mawina, winga o siau mātou tina. E le to e ola I eisa o whamatalanga. Wao te tad tonu. E te tusa o malava o tātou whamatalang. Sio mātou tina. Sa whanau oli a me se futasi o tasi iwa, fast fulu iwa, I fasto o tai o polu. Le nawa umo na laulau ina atua le uso fo mai. Ona mātua I fasto o tai, maangiangi, ma vāvai. Sa whaipoipo oli ia mai a mea fua au tā noa. Ia me I lo nāso walu, I le tasi iwa fitu se fulu, e le tamā whaiwhi au ia ne maia o Brian. Ona whauina leo le la tofi ti a kono, I le tausanga tasi iwa walu tasi a Aperila, e le tamā whaiwhi au ia Iakopo velenga. O mātua, sa lātou, a mataina, lo la ua taulanga pese, maile au whai pese le manamlama kuaia, maile vai teimia o tai pese, le tinai a pale to e lau liu. O na mātou whaawawina I mai lava lea, e ui lava I na mātou o ese atu, mai to tono le nuu, ai tū mau pēo, tā pēa I o mātou loto. Le e kalesia, ai mese le au whai pese, sa whapenau na mātou tuptupua e ai, ma mātou I loa ai, ma o tāle ni ai, I le tūlanga o pese. O le mamawhtanga ma lau tina, e tele lava meo te fia whaaso ai. Ai peta ian, I will keep it to myself. O loo lava ni nā ma lau tina. Le ainga o lau tina mai upo. Whaapatai le tō ala lofa moni I lo mātou tina. A wā o le mea moni lava. O le tō enti lava. Sa ia whai mai a mātou. Aua lava. Tau te o fua I polu. O whesiri lau tina pe ai sea. Ai whai mai tala o aua tu ai pea lava o te halu I lau a inga. Le anga iwa ai mawa lalo le a inga o le tautama. La ne matitiwa le a inga o.
ai talofa e lau lupe. Talofa i lau tina. E aloa wa ia tai au ni. I lona tau mawhai le mativa. E lewa ia whae ai lona ai. Whaaf tai tele tu alofa. Ma le tauanga le lei. Mo siau tina. I may say it for mai. Te mai amu le pola. Le tauanga le lei. Hau masi mai atu ma siau tina. In New Zealand, America, Hawaii, Australia, you name it. Sila pia le tua. Lau tama whai. Hi lau tina. E petai. E whai a lava le whina ngalo le tua. Ma moli whai lau whaftai te le au whainga luenga to tofia le tua. E mesa I la tau. Sa la tu te talo pea. A whape nao na si mai atu. Ho siau tina I New Zealand. Whape nei America Samoa. Tina. O loo mātou si o mia. Siau tina wa lewa na tinga ina. O na whai ui upu nei. O lo mamoli mai alo whaanga, ta mātou ina, tau oahead, ma le ekalesia, United Christian Church, St. Carlos, matanga luenga, mātui sai, ia te oi, o lo mamoli mai whai alo whaanga, o lo uso I ala moa, te o, mai Amerika mo oi. Tina, iai lava ni se te tonu. Na o le tua o lo iai le wha maanga longa. Ai mātou te atu iai ni se, ia wha maanga lo lau whanau. Pau le mea o iai le tau mawhainga, a le whanau. Le alo nu moni vai tongi whaaftai. Whaaftai lau sunga, tai, I lau talia ina. O le au mai o mātou tina. I lona lotu muli. I te tonu o le malu nei. A o ai fo I mātou. Wa soli tu ai te tonu o le malu nei. Aftai. I le tua o mea o tau whaia. Au whai pese le malu lama kwaia. E pele o mātou loto. Whaaftai te le loto tali. O le mātou au ngani atu. Ina ia tau pepe sea. Le loto muli o shio mātou tina. Ka uso mau tua ngani. Tad tonu e leo se aso whanau noa nei. Se aso e tātou se fia ai. Ma tātou whaaftai a le tua. I lona lofa ma lona ngalei. Fitus fuluono tau sanga. A o tātou mafuta ai. Ma shio tātou tina. A e tangila, o lona wing, e le I lava lau tau singa I lau tina. Mea lalea, o mai lumene, e whai o le tātou moni mau, I le tātou pese, o le a tātou pese ai nei, I le tātou tina. O mai loa.
Ia, mua lava si le viinga ma whaafitai le tua. Maua fo ile nei lau mātango fie. Tātou te whai aile nei sauninga o tō aso ma tau taimi. O sia mātou tina. Oliula Peno noa. E moana o whatalo whatu. O whalo whatu pa ia. O tātou wau fia. Sura sunga taitai. Whatua. Au whai ngā luenga tofi ia le tua. Pio na tātou iai le nei tuasu. Sunga ia wa o mwhalitua. Au whale upolu. Uo mai masani. Tātou ainga i tū tele mai tū taulangi. O le alofa o le tua e mai le vavau o e atu le wha vavau. O le alofa o le tangata e aruaru ngata. Whaafitai le tua wa iau mai ale nei lau mātango fie. Mo i lava na lolo wā le aso. A le ua mātango fie mai li e nei tu aso pe ona tātou moli mawina. Whaafitai le sunga le taitai. Whaavanoina o le nei malu. Maisere pa ia o le kalesia lona nofo ato. Ia sau se teimi o luma. Maua se angatonu e whaangatonu inai. Pa ia o le kalesia e maisere sunga taitai. A o le ne teimi o saunia i se tala pupu. Leola tautua whaaleanganga o se mātou tina. Se mātou tina peleina ia Oliula noa. O le a mata se tala mai le temi sa maua ilo tofi whaifeau. Le tausanga e lua afes furulima. Whapa ia ina ilo tofi whaifeau. Kalesia United Church of Christ. O le UCC America. Tausanga lava lea na mataina ai, mōli mawina ai leo la tautua whaleanganga si o mātou tina ia odi. O se tina e tō anga e whai mea whare loto. O se tina e whautua ia i mātou i mea te tau ana whai. Maise o to tonu o le kalesia. O se tina e tumu le alofa. Tele nanga ngalo na alofa ia i mātou. Maise a unei. Tele na whautua ia i maua i lo mā vāwha le ungali. Ia maise lava lo mā vala awina. Tāla ina o le whea umani ngā ruenga le tua. Ina ua vala au, tātou mataisi o mātou tina matua. O ia o se tina matua i te tonu se mātou e kalesia. E kalesia le sa tauro leola. Tono San Carlos, California i Amerika. O te whaafitai le nei tina. Whautuanga na ia au maia ia te au. Ma o loa lava ia whaalongo. Mo i ma whaamaoni. It all makes sense. Tangata ua mātutua. Ua lava le poto ma le tomai i le olanga o lo tātou wola i nei. Tuu sesi tu o le au sina sina tangata mātutua.
Mai le fiong pa ia le atua iopo sfurulua. O loo iai le poto, ie ua toe ina. O le wha leva fo i oaso, e iai le wha totua. Job chapter 12, verses 12. Wisdom is found with elderly, and understanding comes from long life. Se full tasi nei o tausanga talu o noa, mawala o tofi whaiwhi au. O moli mawina ele tautua whaale nganga o le nei tina. Whaafitai fo i le nei tina ia oli. O whai o ia mawai eli. E utu vai mai ai ele ngata ilo na ainga uporu. A uo mai masani. Mana o mia lana whasosoani. O lea oli, manuia lau malanga. E au na lele ie ma le wha maoni. Ulu whale maia le fia o lo oli. O stala anga pu lea. Moli mawina o le ola tautua whale anganga o se mātou tina ia oli. Ia Manute le ina atoenga o le tātou sauninga, manuia le sunga le taitai, ia maise le pai alasi o le tātou o fia, soifua mai manuia. Mori te lea tula ngā whaafitai tele, tu sai foi ma mori mau mātungo fia leo whaafonga leo fia, haftai atu le tina ma le whalitua, e me se fōti saunoanga lau sunga le whaifi au, haftai atu I lau sunga le whangainga, tu sai foi le lua maafutanga whaleanganga, sau se teini, o na whaopopo lea ma whaasoa, se tu whaleanganga, a o le nei teimi o le atatou atu luma o le atua, ala ia tātou tāru sama, o leoa, sa uni ma tāpena ina le sunga le whangainga, ia sanirivi. Tala sanga ina lo finangalo I tu fatasi me lo loto. Si o tātou atu fatasi do mole tu ala tātou talo. O le tātou wifo mantalo I le atua. Ua tala mai e le langi lo mamalu ma lo sisidese le atua. Whaalia foi le nei tae ao ma le nei tu waso. Le matanga o fio o lau fio e whaali mai pea I lau whanau. Moni a o le atua mai le vavau e o I le wha vavau. O le atua mai le amatanga e o I le ngataanga. O le atua ana nafi o le aso anta e ao ma le numana. Whapea na nau o le aila I vai tafe. Whapea na whina ngalo ma loto lau whanau le neitu waso le li e. O lava o whanonoanga o no le maftanga sa pe le ma mama e ma le tina. Pe tai o malava na e saunia me fe talai. Amu ia e whanonoa, wai whamarwhatani ina I lato. E te le tuuna foi lato o e matu oti, e te asi mai. Me alo whangia pea I lato. Whaftai le tua le nei tai au manuia. O fisila wha I a inga o no mai kalisia. Wo mai masani. O e sa malanga mai atunu e mamau, o mātou whatasia whatasi. Tōno lo malmalu tāpua I alai, toi sau ninga lo mātou tina. Mātou whalongolongo fo I mori mau I tele, lo wanga le lei whaasoe le soifua lo mātou tina. Tele ia tau sanga sai fo ina. Ia e mai se lava o lona soifua tau wanga ina, sa tau tua ia inga. No male kalesia. Lea foi o mole mawina lau whaasoa e ala le manuia o whanau mainga. O na ao sa a apa atu, whesoa soni atu. Le ngata le whanau mainga I Amerika Samoa. Ia e whapena foi so mato motu atua o I Samoa. Manuia mwhaia ina a inga. O no le tautua ma le o nanga lo mato tina.
Whaafitai o mātou ria manuia le ni aso. Mātou whisira whai ma mātou wofa o whatai lo walofa baluanga le lei whaasoa e ale le malosi ba le ola. E te whaapopo ina pia mo i mātou le li ia. Mātou whaafitai lo le tulafo ino ia e alai. Tele o mawhitianga sa whenga iai. Ia sa e apo ina lava lon soifua ma le ola. Ia le loto mauma le whātou tua sa e fua ina i whanau ma inga sa te talo ma le mauti noa i lau fio. Ia le alava wa whailo whirangalo ai leo mātou loto. Ia o loto foi o a inga ma le whanau. Wa o e lava le atua e pule au au i lo mātou wola ma so se mea. Ua toi foi ato le tangata o le na e whai e lo lava whātou sa pa ia. Mātou whaafitai le atua. Ia alai o awhionga pa ia whala ina mo i mātou. Whamanato e pēr mo i mātou o awhinga tāo, whaafita uri mātou te whenga i o lava i mawhtanga i te ono o le oti. E te retu lafo ina lava i mātou. E te iai whaatasi, te whaamawhanwhana, whaaloto tele. O wao e lava le atua e mātou, e lo i mātou malingi. O le atua whaamoemoenga le rei. Le maliu ma le toi tū man malo kiriso, o mai le whaamoemoe ola. Ia le whaamoemoe tau lai, e pere soifua tau tua ma le lo mātou iai le nei lau langi. E le ngata ei le tū ngā maupongi sā, le whaamoemoe na e whai ai mātou. Au le tu mau ma fatu tua se o ina e vala au ma felo firangalo. La tu mai e fai mo la tu le malo we sau le ola e fa ba. Tu mau lo fio le dia le vinga le fa tai le fa banu. Nei ma so mai o la ba le fa ba. O ani se o lo ma tu tina le fenga yai ma le fa nau. O a foi ni fa le tono le fa nau le fenga yai ma le tina. O a inga o le nu ma le kalisia mai ma to uma. Ma tu te talo la ba lo fio. Fa mangalo mai mato. Mato te talo le li ye. O la vete tu la fo ina le fa nau. O a inga. O e sa malanga mai atu no mau. Mato tali tonu e le fa ingofia o lava le aso fia pe tai la ngona pe le fa no noa. La ngona le mafati o le loto le mafau ma le nganga. O wa le amato le toi va ia tu lo na tau to mai lo na no fo mai ma lo na sau no mai. O le amisia ia so uma. Mātou talo wha maise wha mawhanwhana pelo nganga mo i lato. Taulo pelo lato wha moe lau fio e te re tu la fo ina i lato mawhteanga whenga iai. Nisi fo i tangi mai ala o le moa vanoa e malanga mai iai le li ie. Mātou talo wha mawhanwhana lo nganga mo i lato. Le nu le kalesia la o ona ta maa e maise fo i li tina ma le kalesia o le nu. Wha maise wha mawhanwhana lo nganga. Wale a fio si to taso langona fa tasi foi leo le maftianga. Ono te anga e ale le oti. Au mātou wha moe lawe lau fio. Anga le lea o tu la fo ina i lato uma mai mātou uma. Ne iaso le li ie. Tātou ma lau fio. Stai mi foi mātou wha longo lau whiranga lau wha soa mai. Tā pena am tā oso nei pelo mātou wola e whengai malu i tau. A me so fa ngata fa fita o le o lava le malanga mliu male ot. Mai ale fia, mai ale fia mo la fia loto le toi fa tasi mai mato le nei yas. Io manui ale nei yas o le vinga e fo ia to o lo mato tu. Mato talo ia. Foi na lava male fatu tu e la fia le tu fa fonga tal. O le tu tali mana o le tu e malia io mato mana. I mele le uma. Mala ti e su le le ola la mato tal. Amen. Tātou toi vi atu i le atua i le pese o sau lia e lau whai pese. Yeah.
tai atu le sunga whiangai ngā taulangi o le kālesia i alofau, sunga le whiangai ngai a sanuiwi tusai ma tātou tarusanga. Le a taitaina le whaitauina o le tuspaia, le sunga le whiangai ngā taulangi o le kālesia i a siri, le sunga i a Lisi Thompson. O le whaitauina o le tuspaia. O le whasino ala le kālesia o ao mo le nei lewa aso. O au mai ai mo i tātou. Le tusi o ruta mai le whengai ngatuai. A o lona mata upu e whā. Whaitauina mai le whai upu e sefuru martolu. E o atu i le whai upu e sefuru marfitu. Ruta mata upu e whā. Whaitauina mai le whai upu e sefuru martolu. E o atu le whai upu e sefuru marfitu. Whaafonga maia. I le awhionga pa ia lea li. Wa ave e poasa i a ruta. Wa whai maa nā wā. Wa aruatu o ia i a te ia. O na toa ai lea o ia i le pule a lea li. Wa whanau mai lana tamatane. Ua whai mai whawhine i a Naomi. Whawhetai i le li. Ina ua whoa i atu i a te oe i le nei aso. Se tasi e aunga i ai lou a inga. Ia vi ia lona i ngoa i Israelu. E whai o ia i a te oe ma wha malosi o lou ola. Ma tausi i lou lo o matua. A wā o le a wā lautama. O le alofa i a te oe, ua whanau. Ua le lei o ia i a te oe, e sili tama taane to fitu. O tango Naomi i le tama, ua tui lona fata, ma tausi i a te ia. O whawhine e na tua oi ma ia, ua lato whaingoa i a te ia. Ua whapea. Ua whanau mai se tama i a Naomi. Ua latou whaingoa i a te ia. O peta. O le tamā o ia o Iese. O le tamā o Tavita. Ia pa ia a fionga leli. Tu mau i a te ia lona lava vi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Amen. O le launga i le suafa malu o le atua le tamā, le alo ma le ngang paia. Ua ou whiwhilia, i whai upo e iwa ma le sifuru o le mata upo e whā tusi o ruta, whai mamatua, a pelo ni whaitauina. O na whai atu leo poasa i toi ina ma le nuuma, o moli mau o tou i le nei asu. Wau whātau me uma sa ia e li meleka, me uma sa ia kiliona ma alona nei le lima o Naomi. O ruta fo i le whawhine moapi le AUVA'A ma alona. Wau whātau ia te ia e whai mau AUVA'A. E whātū mau ai le ingoa o le woti. Ia le ngalo le ingoa o le woti. Ma le whaitotoa o lona ai. O moli mau iai o tou le nei asu. Then Boaz said to the elders and all the people, "Today you are witnesses that I have acquired from the hand of Naomi and all that belonged to Elimelech and all that belonged to Chilion and Machlan. I have also acquired Ruth the Moabite, the wife of Machlan, to be my wife, to maintain their inheritance, in order that the name of the dead may not be cut off from his kindred and from the gate of his native place. Today you are witnesses." E sufi ava i whero inga o le atunu. A wā whamai aluma whatu toto whanua o tōsu. E sa ili fo i se ngafa o le aso. I tala anga ma pine wha mau.
ina ia manino ai so o tanga o le so. Matai au walu maso o tuana. Amai, pati lea o le ava, ai se o tātou moli mau le tā ua o le fisiru whainga, le tā ua o le tā au male aso, ai se a. Ina ia so o ngafa o le so maana nafi. Ngafa o talaanga o le atua ma le wha maoni o lona alofa i le tangata ma le fofoanga ma i lea tupulanga ma lea tupulanga. Tō ma le alofa mana tunatunga o siali o poasa ka mai le matua o moli mau o tōu i le nei aso. O poasa, o le aloali, a wae au lona ngafa i le tamao lau whatuatua o Abrahamo, le ni sa osi fea ngai ngā i le atua, le ana whapea tuai e tumu le lalolangi i au suli e peo fetu o le langi maone one o le sami. O poasa, o lo natali o peta lo natali o Yese lo natali i tā vita o ngafa ia o Yesu le whaola. Le au atumu o le lalolangi i le whanau whatuatua o le atua. E moni, e so o ngafa o talaanga o le atua, ma le wha maoni o lo na lofa i ona tangata. Na moni i taingi o le tuspa ia, e moni foi o tātou aso. Whamai ua poto ta mao le nuu i le whaitutoa o le ai. A wao i nae whono ai toi ina i mta upu tā ua o le nuu. O na sufi leo ava ma whai le whaatau a poasa ma se tasi o na aina. O ai o la ua e so oa ngafa o mea lofa o le atu. O ai o la ua e wha wina whanua sa whai matofi o aina. A wao maliu e li meleka le to olua o Naomi. Wa mali liu fo i ona atali e au fiai maalona le to olua o Ruta. O eli meleka mo na atali. Sa tausia ma vavai i to finga o ainga. E peo na vai ai e le atua whanua o kanana mai le amatanga i ainga se furu ma le lua o Isawai. O le tanata la e whaua wina le tofi sa ia eli meleka mo na atali. E le ngata e tausia whanua e tausia i fo i maa vā o e wa mali liu. E maa fua i se a le anganu. Ina nei ngalo le alofa o le atua. Ina ia whauau talaanga o ana vāvenga e ala i le whauau ina o lātou tofi ma mea alofa na tō i le atua mo i lātou. Nā laio na maua whanua i kanana. Le nuu sa fola ina i o lātou tua a. O tō le pule o le natali i le langa whaatau. Ina ua tatala lona se e vae ma tuu atu i a poasa. E tu saima le anganu o Israelu o le whailonga leo le tuu ina atu o mea lofa. Sa whaima tofi o le tasi i leisi na te tausia. Ina ia ola pea i te tonu o le ainga o mea lofa nei i whanau ma whanau o whanau. O nā langa leo poasa i le tāpua inga ma whape atu i ta mao le nuu ma i la tau sa iai o moli mau o tau le aso nei. O me uma sa ia e meleka o au ia e whai mau tofi. O kiliona maalona sa ia Naomi ua ia ulima o te tausi ma le wha mauni. E o a lava ia uta o lau a valea. O te alofa moni ia te ia. A tupu mai ni whanau ia uta o na whapea leo na whauau. Ma te tala atu iai lau se vai. O nā langa leo poasa lau pule lea. O moli mau o tau le nei aso. Na tā ua i se a ia poasa nei lea. E le ngata i le alofa ma me alofa le atua ia whauau. Ai na maua lunga i mana tuna tunga alofa poasa fa mai le matua ne i ngalo, ne i ngoa o le woti. Nono winga ina ia whauau le tofi ma me alofa o le atua na tō mo lona aina. Na tau ave mai i le na mua. Ne i ngalo le ingoa le woti. Ma le whaito toa o lona ai. Pa ia o le tātou sauni. Ai meise le pa ia o ainga o alo ma whanau e whaasino le tinale nei. E le tau mate. Tele mea lofa o le atua na tō i le nei tinale. Sa whai maona tofi le o langa nei. O le mea lea o te iloa i nei vai tongu. I lauia iloa. Se tu lau paolo ma ngafa siri lana.
na usu au ta au ia tutupu o maia. Usu maia au ta au ia Oliula, moa o tolu whanau whana. Wai se o lea whai mapuasa, na te tau aveina tō whinga lea tu. O ai o lea whau aua mea lofa lea tua na tuina atu le tinale ne. God from the beginning blessed us with the abundance of his love, a love that weaves together through the lives of his children, through the genealogy of his creation, so that the fruits of his love live on from generations to generations, from fathers to their sons, from mothers to their daughters, so that we may continuously live in the abundance of his blessings. Such continuity is seen in the story of Boaz, inherited the blessings of God from those before him, those who passed on. Blessings that God bestowed on Israel down to its families, to their fathers, mothers, and children. Boaz sat his cousin down and said, "Hey, you are next in line to carry the torch. You must continue the inheritance God gave to our family." The continuation of God's blessings in the family was important to Boaz because not only they continue on the love of God through their generation, but just as important, they do not forget the toils and struggles of those who came before them, who carried the torch of God's blessings. As we celebrate the life of our dear mother, we cannot help but to reminisce about the abundance of love God has bestowed upon her, the inheritance she took on from those before her, her humbleness and love for family, as we heard from yesterday's testimonies and eulogies, her commitment to church and God through service and dedication. Who among us will continue the torch? Ma lie le whaalongolongo le po ana po ma le nei tae o talaanga o le nei tina. A wae peona ta ua e poasa o mori mau o tou i le nei aso. Pa mai o le tina e loto maulalo. E tali lava ma le ata ma le laumata fia fia. O se tina e o whanga ai lona ainga. A wae loto alofa e mata ainga. E sa idi ma lo mo lana whanau ina ia tupu e ai le manuia. O se tangata fo i wa levo na tautua lotu. Tautua mau auna i le whiau ma le ngā luenga i le ngata i ngā luenga wha le kālisia au ngā luenga wha le pesi. E tu sai ma wha mau maunga o leo whai ngā luenga i nei waitongi. Sa whai poipo i le māsina o me, i le tausanga ni ta ua le whaltua. E wha e kālisia ina i la ua malona tō lua i le māsina o ke topa tausanga tasi afe iwa se lau fitu sumal tolu. I le teimi o si whaiwhiau ne e mia. E whaofi le la tofi ti a kono i le tausanga tasi iwa valutasi e peo na mau atu i le whaltua. Mai le nā teimi se ia o ino wavala wina le tamaa sa vea i la ua i le tausanga lua afe me le wha sa vea i la ua ma ti a kono le nei kalisia. O si linga ma le luas fulu tausanga le la tofi ti a kono. A wale fe au ma le ngā luenga o le atua e le vaipuna o le upumoni. O tau finga sai le nei tina ma sion tau lua e leo ni tau finga po ni anganga na tupu fua. A o tau finga na tau a vea ma wha wau mai e na mua ma o a uina ma wha vai lele ina i la ua. O se tasi tala anga longo maa lie lapa. O le whanua o lo whaua i le nei whalisa. Ma le ho, ma le whale o le whaife au. O whanua ia na tō i le kālesia. Ma e o lo tausia lea whia ngainga mai lea tupulanga ma lea tupulanga. E au fia i maia ma le neitina, ma le la whanau, ma le ainga atoa au au. Se talo whai. O lea ua talai o futau. Ma ua tala se e vai e tu inatu. O le sili. O ai o tau e se e vai nei. O ai o tau e wha ua wina ma le wha mauna. O ai se o la whai ma poasa na te tau aveina tau whinga ma mea alofa e tele o le atua na tō i le neitina. Let you all, as Oli's children and family, be the ones to carry on her torch of God's blessing to the next generation. O le loto maulalu, whialo whani, whialo lofa. O le loto alofa i ainga.
o le tautua lotu manisi mea alofa te. Pa iai o ainga ma le nei sauninga. Aua ni whanoa noa se tasi. A mu ia o tau e whai o tau ma so o ngafa o wha manuianga le atua ala i le nei tina. E tā ua i se ale wha ua uina ma tātou tau ave ina se e vae o a tātou mātua ma e na tō iai mea alofa o le atua. Why is it important that we carry the torch? So that we don't forget her name. So that we don't forget God's blessings. Nei ngalo i ngoa o e woti. Nei ngalo le ngoa o lona a inga mar whai totoa o lona a ai. Ina ia so o ngafa o le aso mana nafa. Ngafa o talaanga o le atua ma le wha maoni o lona alofa i le tangata ma le fofuanga ma i lea tupulanga. Ma lea tupulanga. O tātou o mori mau i le nei aso. Tātou fo i e tau a vea mwha wau. Mea alofa o le atua na tō i e na mua. Ia manuia lau malanga o Oliula noa ma lia toa malo tau. Ia maua so no whanga mau i le maota o lau matai. Wha manuia le atua i lau whanau ma whanau o lau whanau. Wha manuia le atua i o aina. Manuia fo i o au e kālesia. Ma ele na e tau tuai. Ma le whanua na e whanau ai. Ono Yesu. Amen. O le a tātou toi pese i le pese o sauninga. Yes.
tūlai lava I le awa mare, whaaloalo. Tau tala fo I mare pae tete. Patalo whai lau sunga le, te tae sauninga, tātou tina ia Oliula ni tai au. Matango fiere, fi au fo I whapea na mamori, matulei fo I le sunga te tae ni tai au. Wha manatu nei o tātou ainga, e tā ua o tātou ngapa, mai whapena ana mō nisi, so o tau au. Whapena ma watu e fo I te, fi au tā ua I whanau, le ngata I ainga, I mese fo tātou, mpaion tātou whatasi ai. Whata ua lo tātou ngapa, whata ua fo mo tātou ngata. Peta ana, mau e pe I tātou, le file mū mai a mau lunga ere vi inga o le atua. Ia, vene nei tū rai, watu ele a nganga le whaaftai. O sunga tai tai e mese poira o waa. O lau whenga renga nei a tū rare. Tai au e alare le tatou sauninga. Watu ele a nganga le whaaftai. Tai utu tō mtau, pa pena mau e pe matole. File mū mai e peri. Whapea leo se matou tala. Tu sai o le po kalama fo e whanau. Ma e al tātou sauninga nei. Ia o na moli atu leo le tino tātou tina. Lo na mota. Ia mai o ia na rau atu leo. Maro rau whenga renga. Pa penana tātou patase tu elo na mota. Ia, pa e poi ni pāloalonga ainga. Ia e watu e wholawe. Ni a wanoa. E watu e whole whaaftai. I pa ia o le kālesia o mwhaun tātou patase. A pia foi maro au fai pese un papel na tātou fai talonga patase. Mese o ni mātou Paulo ni mātou ainga tau tupu. Ia, o iele fuafuanga. E tāte patase umal maota tina ia oli. Ia maia, ia na. Pai leo whaaloalo ainga i. Pai o lau whenga renga. Ia o ila to umalawa e lo wō mai masani. Ia o lawa no whai le tāte au e tō tā. Ia, ona pa mai atura ni mātou tala, se tala nai. O kalama wharanei aso, ia malo awa teli, whaaftai. Whaaftai atu le wāngana, le ni whaima whonga tau moli e pai o ainga. I on tu tele mai tu tau lange mese le pai o le nisau ninga. Whaaftai fwoi mo whamanu yanga. O le tātou sauni atu, e mo moli atu, le tino ia malisa o lana uauna I lana olo sanga, ia o le a saunia, le sunga le whengainga, ia to'o kasala to'o. Ai o le a tātou wha iu I le talo. Whaaftai tele le atua ua mae atu, le nei sauninga e a matai fōi sauninga o le tina. E taula lava I lau fio la mātou whatua tua. E to'o manga ai o mātou langona. Ia mūpea I o mātou loto le atua. Ngā luenga le leo le nei tina. Ve I mātou mau auna mo loufi na ngalo. E tu mau mai o mātou lunga, ma lunga o lau whanau le lalolangi atua. Le alofa mala manui o lau fio le atua le tama. Le alofa sa ido Yesu ke viso lo mātou li whaola. Ma le maafutanga le motsia ma lou lava ngāngpa ia. Nei se ia o le whavau lava. Amen.
la